Okay, ending kan donghnak ah kan donghnak ah ka rak ka lai pre ending ka ti. Pathian nih a rak i ruah ciami biathli. Pathian nih a rak i timh ciami um tuan ah ka chim bal kha. An rawl a ṭam te la ti thingte rak kan serpiak ding kan ei ding. Kham an herh te la ti khamnak rak kan chiahpiak cang. Oxygen an dawpmi hi ti thli an herh te la ti oxygen rak kan serpiak cang. An zaw te la ti damnak rak kan serpiak cang. Cucaah Pathian a rak timh ciami cu Evi le Adam thingthei in ei te lai i an sual te lai ti caah khamhnak hi a rak i timh cang i cu khamhnak ai timhmi ahcun a fapa thlarau in kan chungah um te ding amah thlarau in kan chungah um te ding hi kan Pathian nih a rak i timhmi cucu zungzal nunnak ka ngei cang timi cu si. Zungzal nunnak ka nei cang a timi khamh kai fiang cang timi cu Pathian thlarau kan chungah um, Jesuh thlarau kan chungah um, Thiang Thlarau kan chungah um ti kho. Amah thlarau kan chungah um ti kho. Ezekiel ngan 36 a hme 26 20 lungthin thar thlarau thar kan pek hna lai i lung bantuk hakmi ka lak lai i tisa bantuk mi kan pek hna lai ti cu zei amah kha si cu a thlarau kha a ti duhmi si cu. I'll give you a new heart, a new spirit. Cu zongah mithar kan si khawhnak dingah a thlamah a thlarau amah thinlung a kan pekmi kha si cu a thlarau can ah a thinlung can ah zei ah a thlarau in kan sinah um a fapa thlarau in kan chungah um cucu kan Pathian nih hlan kan i a rak timh ciami. Cucaah mithar kan si hnu cun Khrih thlarau kan chung um tikah kan ruahmi ruah ti lo, kan zohmi zoh ti lo, kan ngeihmi ngeih ti lo, kan chimmi chim ti lo, kan tonghmi tongh ti lo, kan kalnak hmun kal ti lo. Na hman tawnmi hman ti lo. Na ruah tawnmi ruah ti lo. Na zoh tawnmi ruah ti lo. Cucu new creation an timi change i thlen thinlung thar thlarau thar neih cu mah cucu si cu. Cucu kan Pathian nih a rak i tinhmi a biathli. Kolosa ngan pakhat a hme 27 Pathian nih mi vialte caah siseh tiah a rak ruahmi biathli cu Khrih cu nan chungah a um i nannih cu Pathian sunparnak kha nan i hrawm lai ti hi a si ti. Glory to God, glory to God. Kan Pathian hi a taksa in vawlei a rat lawng si loin a thlarau in zungzal in kan sinah umpi khoi ah kan chungah. What is Christ in you, the hope of glory ti Mirang nih hi. Khrih kha nan chungah um te ding, a fapa kha nan chungah um te ding hi a rak i tinhmi biathli. Zephaniah ngan pathum hme lei sarih Bawipa nan Pathian cu nangmah kha him tein umter awkah na chungah ralkap bantukin um ko ti. Oh, glory to God, glory to God. Ralkap bantukin kan chungah um. Ralkap cu zeidah an tuah? Ral an ven, an zohkhenh. Kanmah zohkhenh ding kan chung bak ah ralkap bantukin kan chungah rak um cu kan Pathian hi. Zei in a thlarau in Efesa ngan pahnih a hme 22 amah he nan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih a thlarau in an um hnawhmi inn ah ser nan si cang ti kha. Kan pum hi Thiang Thlarau biakinn, kan pum hi Jesuh Thlarau biakinn, kan pum hi Pathian Thlarau biakinn ah sermi si cang. Timote kuat hnih a ngan pakhat a hme 14. Kan chungah ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin na kut chungah chiahmi thil kha ṭha tein him tein keng hna ti kha. Na talent kha na chung ummi Thiang Thlarau in kilveng, zohkhenh. Na lai sinak in zohkhenh hna, kilveng hna na talent kha. Na cacawnmi kha Zeitindah na zohkhenh la? Na chung ummi Thiang Thlarau in, na khamhfiannak in, na hrinṭhannak in, na zungzal naihnak khan kilveng. Galatia ngan pahnih hme hleikuam pakul. Kei cu Khrih he a vailamtahnak khan thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah ka si ti lo, ka chung i a ummi Jesuh Khrih tu hi a si ti cu kha. Pathian a rak tinhmi a biathli kha zei? Jesuh Khrih na chungah chiah te ding. A fapa kha na chungah chia te ding i a rak i tinhmi si. Cucu zei ruangah zungzal i a kan umpi khawhnak ding. Chanrelnak kuat hnih a ngan 32 a hme pasarih. Ṭhawng u law nan ral ṭha ko u. A sinah ummi mibu cu ṭih hna hlah u. Nan lung zong dong hlah u. Zeicahtiah a ngan deuhmi pakhat an sin i a um lomi kan sinah a um ti. Khattelei chim ahcun an chungah a um lomi kan chungah a um. Annih cu an hrin ṭhan lo, kannih cu kan hrin ṭhan. Annih cu an chungah lihchim kuak zuk pheka um, asinain kannih cu kan chungah Thiang Thlarau um. Kannih cu kan chungah Pathian kha thlarau in um. Glory to God, glory to God. Ahcun nan ralṭha u, nan hna ngam u, an neih lomi nan chungah um. Kan ralkap hna, nan ralṭha u, nan lungdong hlah u. Kan Laitlang nan vennak ah an neih lomi nan sinah um, an neih lomi nan chungah um. Rom an pariat a hme pakua mi fapa dah ti lo cu vancung i a rung ṭummi, vancung i a kaimi ahohmanh an um lo ti. Jesuh lawng a ṭum i a kaimi cu vancung tangah hin. Cucaah tu thianghlawr thianghlawr kan timi hna khi te kan pha rih lo i tihi hmuhnak Bible study nak ah zeidah fiang? Jesuh thlarau a neimi lawng a lak hna ti fiang tuk. Zeicah Jesuh nih ka bak a ti ko he Rom pariat pakua le Johan pathum hlei thum hlei li hlei nga. Johan ngan pathum hlei thum hlei li hlei nga. Mi fapa dah ti lo cu vancung i a rung ṭummi an um lo i vancung i a kaimi hohmanh an um ti hohmanh no one amah lawng ṭum kaimi si caah atu cung ka van chimmi bantuk khan ti Jesuh thlarau lawng hi zungzal nunnak a phami a si. Eternal life zungzal nunnak kan timi Jesuh thlarau lawng a neimi lawng zungzal nunnak kan nei. Ka hrin ṭhan ti cu zungzal nunnak ka nei ti he khat. Ka piangthar ti cu zungzal nunnak ka nei ti he khat. Khamh kai fiang ti cu mithar ka si new creation Jesuh thlarau ka nei cang. Ka minung hlun um ti lo mithar ka si cang ti he khat. Hi ka han Mirang ah Rom pariat pakua ah If indeed the Spirit of God dwelling in you ti cu ka Pathian thlarau kha nan chungah um. Now is anyone that not have the Spirit of Christ, he is not his. Pathian thlarau nei lomi cu hrin ṭhanmi na si lo. Pathian thlarau nei lomi cu khamh ai fiangmi na si lo. Pathian thlarau nei lomi cu a piangtharmi na si lo. Khamh ai fiangmi cu mithar na si. A hrin ṭhanmi cu Khrih thlarau na nei. Zungzal nunnak a neimi cu Khrih thlarau neimi si. Zeicah Khrih thlarau hi zungzal nunnak cu si. Glory to God, glory to God. Kha. Luk 16 a hme pakul kul le khan 22 hell mei kong Lazaruh le mirum pa kong kha parable tahchunhnak ah Jesuh nih a kan chim. Tahchunhnak a si kha bang hna ka ti. Cucaah hell mei hi nangmah le keimah caah sermi si lo. A sualmi vancungmi kha Pathian nih hell ah a thlak hna i biaceih ni kan hngak ko ti. A sualmi vancungmi le Satan mihrokhrawl pa caah siammi si hell hi nangmah le keimah he kan i pehtlaih lo. Hell mei cu a timhpiak hna mi zei pawl caah evil and his angel. Hell mei Pathian a sermi ho caah nawl a ngai lomi, chimh a ngai lomi pawl tlaknak dingah zungzal umnak dingah eternal fire ti zungzal a mit lomi mei kan timi hell mei hi mi zei pawl caah Khuachia le a vancungmi ca an si. Nangmah le keimah kan tel lo. Cucaah hell mei a tla dingmi kan um lo. Kan kai dih la. Zeicah Pathian kan zum dih, Jesuh kan zum dih, a Fapa kan zum dih, a zummi paoh te Jesuh in kan kai lai i Jesuh in kan ṭum la. Cung ka van rel cang kha Johan ah. Cucaah mah hi kan donghnak ah Pathian nih sal na sinak in an chuahchan. Pathian nih Laitlang in a van in chuahchan. Pathian nih Malaysian ram ṭhatnak ah an chuahchan. Pathian nih India in Europe ah an chuahchan. A chan um, ai tinhmi um, a biathli um, a rak i tinhmi um. Cucu cu khoi ka hmu Israel mi Egypt ram in sal in a chuah hna tikah statement pahra phun hra kan ka rak langhter la. Zeiti? Egypt ram in Moses na chuah hna tikah zeidah nan va tuah lai ti pakhatnak khi tlang khan nan ka biak lai ti pakhatnak. Pathian nih Laitlang nan chuah tikah hin amah biak dingah khattelei chim ahcun Sunday i pum dingah thlacam dingah amah philh lo dingah an khamh hi philh hlah. Pahnihnak, na chuah hna tikah kut ro nan chuak lai lo ti. Na hrin ṭhan tikah khamh nai fian tikah zungzal nunnak nei tikah zeidah na si? A rum kho ding na si, a nei kho ding na si, a dam kho ding na si. Kut ro i ummi ding na si lo. No lek dingah kan Pathian nih an khamh lo. Pathumnak, pekchanhmi thil um loin nan ra lo ti. Laitlang in ka hin dollar an kawlter. Vawlei ro in an chuah i company pakhat an pek. Fangkul umnak in 30 hmun ah an chiah. Cucaah Sunday nai pum te kut ro in kal ha. Thawhlawm i put. Na cheuhra cheukhat nai pumnak te ṭha tein pe. Cucu Pathian nih sal sinak in an chuah chan, an khamh chan, na hrin ṭhan chan. Palinak, a vawlei a ṭha i a kaumi ram ah an na kalpi hna la ti. Cucaah Pathian nih khamh an fiannak an pekmi, Jesuh Thlarau an pekmi zei ah duhdim te nun dingah zawn Johan ngan pahra pahra cung ka rel cang kha. Abundant life ti duhdim te umnak dingah duhdim te um khawhnak dingah a nunnak rak pekmi si cu. Cucaah ei na duhmi te kha cawk ei duhdim tein nung. Leiba tu kha nei hlah na leiba kha cham. Cheuhra cheukhat pek felnak in leiba kha cham hmasat. Leiba neih hna ṭhalo. Right? Lamkam i ei awk nei lo tein halmi te kha cheu ve hna fang nga fang hra te. Cucaah nai pumh tikah kut rong kal hlah. Na thiamnak talent kha i ṭhutpi sawsawh hlah. Kan Pathian thangṭhatnak ah na music thiamnak, nawrṭhatnak ah hmang. Cucu kut rong ra hlah timi sullam. Panganak an sin i um awkah a chuah hna. A cung ka van rel cang kha an sinah um lomi kan sinah um an ti kha chanrelnak kuat nih ah. Cucaah an neih lomi na sinah um cu sullam cu zungzal nunnak an pek tikah hrinṭhannak khamhnak an pek tikah na chungah zungzal umpi dingah na chungah an neih lomi na chungah um. Cucaah Pathian i taksa in vawlei rat tikah a nunnak a rak pek tikah kaltak a kan tim lo. A thlarau in kan chungah um te ding a rak i tinhmi si. Paruknak kar Kanaan ram ah ka philh hlah u ti kha. Zuat ram num ah Pathian philh hlah. Australia na umnak ah Pathian philh hlah. Zeidah na philh lah lo? Thanksgiving. Tutan zarh hi tu Sunday hi Thanksgiving kan hmang lai kan i ram hna cu vawleicung pi na hmang cio la. Lawmhnak biachim mi philh hlah. Zeicah an khamh, a thisen na pek chan, a thih chan, zungzal nunnak na hmuhnak ding a thawh ṭhan chan hi a lak si lo. Lawmhnak biachim ding ni fatin rak philh hlah. Paruknak Satan aiawhtu dingah kha Satan nih Adam cu thingthei eiter i te ṭihnak phannak vialte a chuahter. Cucu zeiruangah Satan rak umnak hmun a si. Ṭhawl ve seh ti hna a chuah i a ṭhawlmi si cu. Cu ruangah minung he Satan he ka hi Eden dum in rak chuahtak. Kha lio ah thlacam herh lo, rawl ul herh lo, thangṭhat herh lo nak hmun a thianghlim tuk mi the Holy One a rak ummi si cu. Cu hmun ah cun Jesuh nih atu a rak kan chanh ṭhan tikah cu hmunhma cu a kan pek ṭhan. Satan a rak ṭhawlnak hmun, a thianghlimnak hmun kha a kan pek ṭhan ruangah dakaw a thianghlimmi nak hmun ah kan um. Kan chungah Jesuh Khrih a thiang tukmi um, a ṭhawng tukmi um. Cu ruangah sualnak hi nangmah nih na tei, na tangah ummi si, zawtnak hi na tei ka ti lengmang. Zei ruangah Jesuh nih a kan pek ṭhan? Satan cu hlan ah zei si ka tikah a thangṭhattu pa. Music instrument vialte a tlaitu si. Cu hmun ah cun nangmah le keimah kan pek. Cu ah thangṭhatnak ah Khrihfa kan si, Sunday kan thangṭhatnak ah tuah praise and worship team kan nei. Kha tikah na aw zai, na music thiamnak kha Satan aiawhtu na si rak hmang ve. Pariatnak Pathian dang biak lo dingah idolatry kha siasal biak timi cu zei ngakṭah na hmui dawt lo hna kha siasal biak si. Sunday i Pathian la sak i Saturday i love song sak i puai kip kal khi na ki siasal biak phun khat do si o. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Tangka hi kan bil ca kawl awk si na ti tangka kha duh tuk lo ding. Na siri na rian ṭuan i biakinn phak ti lo kha cucu cu idolatry timi cu si cu. Pakuan ah kan ziaza ṭhalo mertak ding. Change your way. Vancung pennak thawngṭha kha zeidah an chim hna? Nan lung i thleng law tipil in nan lung i thleng law thawngṭha bia rak ngai u. Nan lung i thleng cang law rak pum cang. Khamh ai fiangmi a piangthar ai timi zungzal nunnak ka nei cang timi biakna pha ti lomi kha si lo kha na lung rak i thleng cang. Sunday te kha pum caan rak pe ve, thlacam caan te rak pe ve, Bible re caan te rak nei ve. Pahranak mithiang si ding le thil ṭha tuah duh dingah Ṭaiṭa pahnih a hme 14 mithiang si ding thil ṭha tuah a hirmi si dingah Khrih hi kan ca a rak ra ti. Ṭaiṭa pahnih 14 na kan record piak. Ka uar tuk ra donghnak te ka van chim. A thiang kho kan si, thil ṭha tuah kho kan si. Zeicah kan chungah Pathian nih a thlarau a kan pek, a fapa thlarau a kan pek, thiang thlarau a kan pek, zungzal umṭi dingah, rianṭuanṭi dingah, thil ṭha tuahṭi dingah, a business rianṭuanṭi dingah kan Hakha nih a hirmi si dingah thil ṭha tuah nih an hir kho maw? An hir lo ahcun na chung ummi hi Khrih thlarau si dawh si lo ve. Aw kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Nunnak pek in vawlei a rami a thisen a rak kan luanhpiak, nunnak a rak pek. Culawng zal a kan thawhpi ṭhan, cucu zungzal nunnak a kan pek. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Glory to God. Kan i lawm. Glory to God. Hrin ṭhan timi cu piangthar timi cu khamhkai fiang timi cu zungzal nunnak ka nei timi cu Jesuh kan i nei. Cu Jesuh he cun kan kai te la. Cu Jesuh cu zungzal nunnak a neimi si zungzal nunnak a kan umpi la. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Okay, thluachuah kan i pe hna lai. Na numnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiatakmi daihnak a thang tlung ṭhan ko seh. Thinlung dizia thiam dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Taksa dam lo damnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian na kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia, a tinco zia, a hmuh zia, a hman zia thiammi pumpak innchungkhar, family, Khrihfabu, miphun si ko te Jesuh Khrih min thar chuahnak kan pek ṭhan na thinlung thar thlarau thar nei lomi hna nih new creation mithar si a duhmi hna nih mithar si ko thinlung thar thlarau thar nei ko Jesuh Khrist cu ka Bawipa le ka Pathian le ka khamhtu a si tiah zum rih lomi hna nih atu in hi rak theimi bia nih zum cang u. In the name of Jesus. Amen, amen.